Bore da gyfeillion, a croeso i penod arall o Gwleidyddiaeth a Smwddio da Williams. Wedi penderfynu bod fi'n mynd i geisio wneud y penod yma yn gyfan gwbl yn Gymraeg, neu rhyw fath o Gymraeg. A wedyn fyddai'n mynd i'r trafferth, neu fyddai'n ceisio rhoi is-deitle. So, o'ch chi'n gweld, dyma'r Chris T, o'n i'n smwddio echdoi. A wy'n smwddio hwn, Chris Gwerdd. Dwi'n licio'r lliw gwerdd, ydw. Dwi'n licio'r lliw glas hefyd, dwi'n licio'r lliw'r goch. Coch gwyn a gwerdd. Hei, Mr. Erdd. Ydy yn ysteddfod yr erdd? Siwr o fod. Nawr de. Gwleidyddiaeth a smwddio. A gwerdd. Be sy'n dod i'ch meddwl chi? Ai, Plaid Cymru. Drian â nhw, ynddo fe. Wedi bod mewn bodolaeth bron i gan mlynedd. A mae yna dipyn o siop siafins dan nhw nawr. Wel, drienni ddwedwn ni bod pethau wedi digwydd fel hyn, achos o'n i yn gweld y ddau arweinydd ddiweddar, sef Adam Price a Leanne Wood, yn bobl abl dros ben. Bobl oedd yn gallu uniaethu, bobl gyda gweledigaeth. Siom bod y blaid wedi colli'r ddau. Wi'n gweud hwn ddim fel aelod, cyn aelod, blynyddoedd maith yn ôl. Dwi ddim yn bleidiwr o unrhyw fath rŵan. Fyswn i ddim yn ymuno gyda plaid gwleidyddol, achos dwi'n meddwl bod pleidiau gwleidyddol yn broblem, just yn y ffordd maen nhw'n cael eu reoli y system. Chi wedi gweld hwnna gyda'r blaid lafur yn Lloegr, gyda'r ffordd oedd Sir Keith Starmer wedi cael gwared a Jeremy Corbyn. Chi oedd y gyfundrefn, oedd y ffordd oedd y blaid yn cael eu redeg yn caniatau y fath ymarferiad Machiavellaidd. A wedyn, allwch chi weld, wedi glynhau gweilod yr haearn smwddio. Chi'n cofio rein ystawed dydd, o chi'n gallu cael un o rein mewn gêm Monopoly, gêm i'r cyfalafwyr. So, gwleidyddiaeth yng Nghymru, Plaid Cymru. Mewn ffordd, tasau arweinydd y newydd yn dod i Plaid Cymru, bysau fe yn peth da, tasau'r arweinydd yn gymysgedd o Leanne Wood a Adam Price. Chymod, oedd gallu Adam Price, oedd na ddim heb os. Oedd o'n o gynnu fo ymenydd enfawr, a huge brain on Adam Price. Ond efallai, oedd e ddim yn gallu uniaethu gyda'r aelodaeth fel oedd Leanne Wood yn gallu uniaethu gyda'r aelodaeth. Oedd hi'n person mwy am y bobl. A felly, yn edrych nôl, felly oedd y syniad o'r ddau yn gyd redeg y blaid. Felly bys o hwnna wedi bod y ffordd gorau ymlaen, ond yn amffodus nawr, mae yna rhyw arweinydd arall yn mynd i daflu het yn y cilch. Ond, chymod, mae'n amlwg nad nid yr arweinyddiaeth ydy'r broblem, ond y blaid ei hun, y bobl o fiewn y blaid, y blaid gwleidyddol yn ei gyfanrwydd. Drychwch ar y torïed
fel esiampl. Dwi'n chwch ar y ffordd, oedd nhw, wel, oedd o'n angen rheidiol bod Boris, the clown Boris, yn mynd. Oedd o'n angen rheidiol i'r iechyd meddwl Brydain bod Boris Johnson yn mynd. Ond y ffordd o'n nhw wedi trefnu hwnna, chymod, Hustings a wedyn, chymod, Rishi Sunak yn cael ei curo gan Liz Truss. A wedyn cawlach nad hi, ond eto nath e golli. Oedd yr aelodaeth y Blaidwriaeth yn Lloegr wedi pleidleisio i Liz Truss. Democratic mandate, bois bach. Top of the morning to you. A wedyn, chymod, cawlach. A wedyn nhw yn penderfynu bod rhaid iddi fynd a'r dyn gafodd ei guro ydy nawr ydy prif weinidog. Oh, mae fe'n... mewn ffordd, mae fe'n angredadwy, ynddo fe. Piss up in a brewery. A gyd o hyn ar gefn Brexit a y Covid pandemic lockdown. Wedi un peth am y pleidiau gwleidyddol yng Nghymru, maen nhw'n ceisio cadw at y chwith, ynddo fe? Maen nhw'n ceisio cadw at y chwith gyda meddylfryd sosialaidd. Wy'n gwybod, byswch chi'n gallu dadle bod hwnna ddim yn wir, ond a pwy o wir beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, achos mae y ffordd mae pob peth yn mynd, ynddo fe? Mae'r gwleidyddiaeth Ewropeaidd a gwleidyddiaeth chymod yr Eidal a Hwngari a MAGA yn America. Allwch chi alw Putin yn asgell dde mewn ffordd. Chymod, be sy'n mynd i ddigwydd yng Nghymru? A be wedi sylwi unau ar-lein fod y dde, bod yr asgell dde yng Nghymru nawr wedi, mae hwn yn angredadwy fi, mae nhw'n galw y chwith the intolerant left, ynddo fe? Wel, os mae hynny'n wir, wy'n meddwl bod y chwith gyda digon o rheswm a digon o esgus i fod yn intolerant left. Ar hyd y flynyddedd yma, y canrifoedd diwetha yma, mae bobl cyffredin wedi bod o dan othrwm eidioleg asgell dde. Allwch chi ddim dadled o hwnna gyda Thatcheraidd, y Toriaid, a yn anffodus, be sy'n digwydd, mae eidioleg yr asgell dde wastad yn cael ei droi, a ni'n gallu gweld e nawr gyda'r ffenomena y National Conservatives yma, gyda'i cynhadledd lawr yn Bournemouth, a Priti Patel a Brif yma yna un allall, a gyd o'r bobl oedd yn Boris Johnson loyalists yn y fe, tymod. Jacob Rees-Mogg. Mae fe'n angredadwy bod rhywun fel yna yn cael yr hawl. Ond, tymod, yr hawl i ddeud i ddeud. Fel mae Williams yn ddeud i ddeud ar smwddio gwleidyddiaeth a smwddio da Williams. Wel, os mae'r dyn yna yn cael yr hawl i ddweud, wi'n mwyn gweld pam allai i ddim defnyddio pŵer yr haearn smwddio i ddweud fy ddweud. Ond siarad yw e, geiriau gwag. Ond be wi wedi sylwi, mae'r asgell dde yng Nghymru wedi mynd yn gas.
Felly bod nhw'n teimlo bod nhw wedi cael cam yn ystod y pandemig, y Covid lockdown, oedd yna lot o'r bobl yma just yn mynnu bod nhw'n iawn yn yw eto bod, teimlo bod gyda nhw'r arbenigrwydd, arbenigedd gwyddonol yma. A dim byd mwy na reddf oedd e i lot o'n nhw. Ond offa nhw i sefyll yn y parc gyda'i gilydd a gweud ni oedd yn iawn. A nawr, chi'n bod, oedd yna gymaint o los yn roedd, oedd yna gymaint o golled bywyd, oedd panic, oedd neb yn gwybod beth oedd yn digwydd yn y lockdown. A wedyn, nawr i ni mas ono fe, os mae rhywun yn cael harten, neu mae rhywun yn marw'n ifanc, mae'r asgell dde yma, yn peth cyntaf maen nhw'n dweud, were they vaccinated? Chymod, maen nhw'n beio y vaccine ar pob peth. Maen nhw wedi mynd lawr twll gwningen go iawn yn fe. Chymod, fel rhywun sydd wedi dioddau paranoia, fel rhan o cyflwr iechyd meddwl, wi'n gwybod beth yw paranoia, ond wi'n gweld y ffordd mae'r bobl yma yn gallu defnyddio Jack Codi Baw. Mae yna Jack Codi Baw. A be mae fe'n neud yw just sgrifennu blog posts a mae fe'n theories mae bod y globalists yn anfon mewn fydwyr ar draws. O, chi'n bod, mae fe jyst wedi mynd yn beyond reason, chi'n bod. Mae bwydo mewn i ofne bobl. Chi'n bod, mae rhaid i fi gyfadde. At the height of the terrorist attacks yn Ffrainc, yn fe. O'n i jyst yn meddwl, mae hwn yn mae rhywbeth mawr yn digwydd fan hyn yn arwain ni at chwbod, Clash of Civilizations gyda'r stad foslemaidd, yr Islamic State, Islamaidd. O'n i yn gofidio. O be o'n i'n gallu deall, y funud oedd François Hollande, gafodd e'r kick-out a Macron yn dod mewn. Mwy neu lai oedd yr attacks terrorist. Mae nhw'n stopo dros nos. O'n i'n cweit yn deall beth oedd tu ôl i hwnna. Ond, diw, chi'n bod, i ni mewn lle cas yn gwleidyddol. Mae yna atgasedd. A wy jyst ddim yn gwybod cweit beth sy'n mynd i ddigwydd yn arwain fyny at election nesa, cyffredinol nesa. Ond yn anffodus mae yna symudiad i'r canol. A allai weld, dim ond yn gweld pethau yn mynd mwy i'r dde yn anffodus iawn. Achos mae fe jyst, fi ddim yn gwybod, mae fe'r the selfish gene yn dweud, mae yr asgell dde yng Nghymru neu yn unman yn bwydo mewn i'r natur dynol. Does dim rhaid i chi weitho ar eich meddylfryd, ar meddylfryd ddynoleth os ych chi yn yr asgell dde. Achos mae fe'n ai chi yn barod yn y limbic system. Os ych chi yn teimlo dyle bobl bod cyfiawnder cymdeithasol yn bwysig, os ych chi'n meddwl bod bod rhannu a bod edrych ar ôl eich cymydog, wel mae rhai Cristnogion yn, wel, chymod, i chi mwy i'r chwith o mae rhaid i chi hyfforddi'ch hun i feddwl fel yna, achos bod e ddim yn anffodus, bod e ddim yn naturiol, achos ni yn y meddylfryd, o, mae rhaid i ni gael digon i fyw,
Mae rhaid ni gael mwy na'n cymydog ni. Mae rhaid i ni cadw fyny gyda'r Joneses yn os. Si gyd yn bwydo mewn i'r gwleidyddiaeth a meddylfryd asgell dde. So, wow, achan, allai i parablu man fel hyn am beth, ond i'n meddwl, wel, na'i rannu rai o'n feddyliau. O, ges i rai, wel, rai, ges i un yn gofyn beth yw'r pictures fan hyn nawr. And, so, Buddha yw hwn, a mae yna gair frawddeg yn Ffrangeg. Ges i hwn yn Paris, flynyddoedd yn ôl, gair yn Ffrangeg. There is nothing constant but change. A hwn, Don Halder Camara, when I give food to the poor, they call me a saint. When I ask why the poor have no food, they call me a communist. Diolch am rando, bois bach.